Nu aw, hong it lua ing. Nu aw, nisim na awkhumte zaza nuam ing. Na gil sungah nong pai a, kipan na duh zong ne ngam lo. Kei hangin natna tuamtuam, kim le paam kosiatna, buaina haksatna tuamtuam thuakin tuate kawmkal pan mahin kei na hong khansuah hi. Nu aw, baih lo tak mahin kei leitung nong musak a, ka suah phetin zong lungdamna khituite luangin kei na hong dawn tuah hi. Ka suah ciangin zong piangsual cih zong om loin khutkim khekim mah tawh ka piang hampha kisa lua ing. Tuate nu le pa hanciam theih zong hi loin tungsiah mang hi thupha hong piak lian pen hi ci-in zong ngaihsun ing nu aw. Ka neu lai-in a sun a zanin kei a dingin thu hong ngetsakin kei hong cing hong kemin ankam lim cih zong om lo. Ihmut cim ngei loin kei na hong vak na hong tahnate kei a dingin thupha lian pen hi nu aw. Siansin thu an bang hong muamin bangmah nei lopipi-in pilna siamna sin dingin sang hong khai hong puah hong zunin luam le gual lakah maizum koih lo ka mailam ding khempeuh thungetna tawh lam hong hongsak den ka nu. Ka mawh ka khelhna, ka ginat lohna, ka hoih lohnate hong cimtak ngei loin ka mailam nuntak nading kei hangin a sinkham den ka nu. Leitung ki-itna khempeuh ah a lian pen ka nu itna hi. Leitungah kilbang ka khankhiat nadingin nong kep nong khoinate khatvei mah zong thaman hong sik lo. Leitung ki-itna khempeuh ah lamdang pen itna tawh hong it ka nu. Ka suah a kipan tuni ciang dong cikmah hunin hong cimtak ngei lo. Na maimial lam zong hong musak ngei lo nu aw, nang na hi. Ko na tate thumang loh hang maw? Innkuan sung vai lem loh hang maw? Nek le dawn lem loh hang maw? Thu le la dang tampi tak tawh na lungkham mahmah ding hi. Tuate khempeuh nusia-in innkuan sunga dingin lungsim khempeuh tawh nong kep nong khoinate lungdamin zahtakna ka hong pia hi nu aw. Nute khempeuh ah na khan uh sau ta hen, na dah uh pai ta hen. Na sep na bawlna uh ah na mah uh vangin lawhcing ta un. Na ci uh dam henla, na tu na tate a dingin hong ngetsak zel lai un. Ko na tate a dingin cikmah hunin thusia lasia hong gelsak ngei lo nu. Nute khempeuh ah na vekun Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Mual hong liamsansa it le ngaih nute aw, na taksa pumpite uh ko tawh mun khatah omkhawm lo himah ta se leh, ko na tate nong cing nong kepnate uh cikmah hunin ngilh ni om lo ding hi nu aw. Na omna tungthang van panin ko na tate a dingin thupha hong piapia lai un maw nu, mual liamsansa nute.